Nyob zoo, nyob zoo rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus cov uas hmov thiab tshua sawv daws yom. Xws li hnub no ces kuv yuav coj peb mus cog nplej na, mus saib peb Hmoob Nyab Laj uas nyob pem Yaj Sab cog nplej na yom. Hnub no qhov teb uas peb yuav mus cog no kuj fab kawg nkaus thiab nws yog kuv tij laug qhov na. Tiam sis tij laug twb tuaj muab tsuag tshuaj rau ces tej zaum cog tag tsis ntev tom ntej cov nroj nws yuav lwj tag ces yuav zoo heev lawm na. Peb ces yeej cog thawm niaj thawm xyoo os fab nyo li no xwb. Xyoo no lub ntuj kuj los nag kawg nkaus thiab tiam sis mas ua tau teb npaj tsis tau haum lub sij hawm uas nag los thiab ces thiaj li fab fab li no los lam tuaj cog na. Tsoom kwv tij, nej es nyob teb chaws vam meej lawm nej puas tseem nco qab tej kev ua liaj ua teb no lawm os? Nej ib txhia uas nyob rau teb chaws vam meej lawm na. Hais txog txoj kev ua liaj ua teb li no ces nws yog ib qho uas tsis xav ua kawg nkaus li os, tiam sis yog tias yus tsis ua ces yus yuav tsis tau mov noj na. Nyob rau pem Yaj Sab no ces dej los tsis muaj, kuj ua tsis tau liaj tej ntawd ces niaj hnub mus ua nplej teb li no rau pem tej toj roob hauv pes xwb. Xws li hais os, muab lub nraub qaum mus tiv tshav hos muab lub tiv tshav li no kub tsheej hnub li no xwb na. Tshwj xeeb hnub no tseem muaj ob peb leeg tuaj cog nplej tau lom zem saum npo thiab. Kuj muaj yawm yij thiab cov muam thiab, ho ib tug dab laug thiab na. Nyob rau peb teb chaws no ces ntxhab kawg nkaus li thiab toj roob hauv pes mas siab tiag tiag na cov phooj ywg na. Yog ib lub teb chaws uas nws kuj tsis zoo nyob leej twg thiab tiam sis niam thiab txiv cov laus yug tau yus nyob rau rooj teb no lawm ces yuav tsum kawg nyob rau rooj teb no txog hnub uas yug tau tag lub neej txoj sia ces thaum ntawd thiaj yog qhov tag lawm xwb os. Niaj hnub ces mus ua liaj ua teb li no txog siav tiag tiag na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog hais tias nej tau pom kuv lub video no thiab no ces thov nej pab comment, like, share thiab tiv tas kuv tus YouTube thiab yom.